Madzulo abwino alero la Mulungu, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Tauson Kamalatha, koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Boma layamikira dziko la Zimbabwe chifukwa cha thandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Reserve Bank yalangiza kampani monga za insurance kuti ziziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kutumiza ndalama zakunja kuno kumudzi. Ndipo bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe kamba koichotsa mwachipongwe pamwambo opereka mphoto kwa opambana chikho cha NBS Charity Shield pa bwalo la Bingu. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Boma layamikira dziko la Zimbabwe chifukwa cha thandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Nduna ya zamalamulo a Charles Mhango anena izi pa chikondwerero chokumbukira kuti dziko la Zimbabwe lakwanitsa zaka 46 likudzilamulira lokha. Zambiri mu lipoti ili la Austin Fukula, koma akuwerenga ndi Patrick Dambula. A Mhango anapereka chitsanzo cha thandizo la chakudya lomwe mzika za mdziko la Zimbabwe zomwe zili mdziko muno zapereka kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira chaka chino. Iwo ayamikiranso thandizo la chakudya chomwe Zimbabwe inapereka mtsogoleri wa dziko lino atalengeza kuti anthu ambiri akhala pa vuto la njala. Izitu a Mhango anati ndi umboni kuti Zimbabwe ndi Malawi ndi pachibale chenicheni. Tonse tili independent, tikukhaliranso limodzi. Pali zambiri zimene tikugwirizana, cultural background, makhalidwe, chikhalidwe chathu ndi chimodzimodzi. Anzathu aku Zimbabwe ndi aku Malawi, munaona apapa anzathu amakondanso kuvina ingoma imene ili ya Ngoni, ku Zimbabwenso amavina zimenezo. Zambiri tikupanga share, tili limodzi zambiri, so ubale wa Zimbabwe ndi Malawi uli bwino kwambiri. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi, a Nancy Saungweme, anati kuyambira nthawi ya atsamunda, ubale wa maiko awiriwa wakhala ukukula kwambiri ndipo limodzi akhala akulimbikitsa ntchito monga za malonda, zaulimi, zokopa alendo komanso zachikhalidwe. Akazembe a maiko ena amene ali mdziko muno ndi akuluakulu enanso a boma komanso nzika za dziko la Zimbabwe zomwe zikukhala mdziko muno anali nawo pa chikondwererochi. M'mwezi wa June chaka chino, maiko a Malawi ndi Zimbabwe akuyembekezeka kuunika migwirizano ina yomwe anasayinirana m'mbuyomu m'magawo monga a maphunziro, zaulimi ndi zina zotero kuti aunikire momwe zinthu zakhala zikuyendera. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ati anthu omwe anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi komanso kusowa kwa chakudya akufunikirabe thandizo. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya DoDMA, a Mebo Mbendera, ati manja ambiri akusowa pokhala komanso katundu wawo kuphatikiza chakudya zinaonongeka ndi madzi osefukira komanso ng'amba. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu George Banda. Chithandizocho chikufunika, komano ngati DoDMA mukudziwa kale nthawi imene timapereka chithandizo choti anthu akusowekera chakudya, tinalinso ndi ngati kuperewedwa ndipo tinapanga reach out kuti mabungwe ena atithandizire. So apaso tikupempha kwa mabungwe kuti atithandizire ngati momwe akupangira WFP amene timagwira nawo ntchito, kuti patokha ngati boma sitingakwanitse. Mungakonde mutalandira chithandizo chotani? Tikupempha kwa mabungwe osiyanasiyana kuti apereke chithandizo monga chakudya, komanso ataya ziweto, mbewu, so zinthu ngati zimenezozo ndi zofunikira panopa kuti abwererenso moyo wawo wakale. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Isaac Jomo Osman, yati pali malingaliro obweretsa kampani zokonza katundu ochokera ku zinyalala pofuna kukonza mzindawu kukhala waukhondo. A Osman ayankhula izi pomwe amalandira thandizo la katundu ochitira ntchito za ukhondo kuchokera ku bungwe la Malawi omwe amakhala mdziko la United Kingdom la Precious Gems. Malinga ndi a Osman, thandizo la mabungwe monga awa likuthandiza mzindawu kugwira ntchito za ukhondo ndiponso zithandizira kukwaniritsa lamulo la mtsogoleri wa dziko lino loonetsetsa kuti malo a m'madera onse ndi osamalidwa komanso aukhondo. Ine ndinonyadira kwambiri and akundipasa mangolomera and ndikuthokoza chifukwa ndikuona kuti ku Malawi kuno kuli anthudi amayembekezera kuti mwina atsogoleri awo azigwira ntchito yabwino, chifukwa zonse zikubwera chifukwa choti mwina ine ndi azinzanga Makhansala azinzanga ku Blantyre City Council kuno tikugwira ntchito yotamandika. Ndife tipitiriza, ndiponso anthu a Malawi muno kapena ku Blantyre ayembekezere kuti aona zinthu zambiri zikusintha. Anthu amadandaulapo za misewu, mwaona misewu tayamba kumata. Komanso pakali pano tsiku ndi tsiku akumaona achinyamata ali m'misewu akusetsa, ndi zomwe tikufuna. Pang'ono ndi pang'ono mmene akubwerera anthu tipasa ma donation, ifenso a Blantyre City Council, zinthu zomwe tili nazo tikazigwirisira ntchito, tidziwa kuti mtsogolomo mmene akufunira a President Dr Arthur Mutharika komanso a minister athu a local government a Ben Phiri, ifenso tiyesesa kuti zinthu zichitika. Ndi khumbo la Mmalawi wina aliyense, ndi khumbo la utsogoleri kuti tisamale zinyalala. And panopo tikudziwa kuti kuli makampani zonso omwe akubwera omwe akufuna azizipanga zinyalala zija. Zinyalala zisakhale zongotaya ya, aziziona ngati ndalama. Pompano pompano tipanga introduce makampani omwe akubwera omwe akufuna kuti Malawi wina aliyense akatola zinyalala zija asamasunge kuti wasunga zinyalala, azikhala kuti wasunga kantonyo. Ndipo mmawu ake, oyimira bungweli a Charles Leman Kachitsa ati apereka thandizoli poona ntchito yabwino yomwe mfumu ya mzindawu ikugwira polimbikitsa ukhondo, mwa zina. Ndikofunikira kwambiri chifukwa kuti amati kwanu ndi kwanu. Tsiku lina ifeyo tizabwerera, nde tikuyenera kusapota ntchito imene Amalawi ena akugwira. Mwachitsanzo, ntchito yayikulu imene ameya akugwira tikuyenera kuisapota, chifukwa choti amati pamene ukuganiza kuti ndi pamudzi pawo sumayipitsira iye, umayenera kusamalirapo. Ndipo ameya asonyeza kuti ali ndi vision yayikulu kwambiri. Anthu amene ali kunjako akuyenera kusapota vision imeneyi kuti Blantyre ionekenso mmene inalili kale. Tikufuna kuti aliyense azikhala mwautendere, aliyense azikhala malo okuti akutakasuka bwinobwino mumzinda uno wa Blantyre. Katswiri pa nkhani yakasamalidwe ka zinthu zosiyanasiyana, kuphatikizapo zachilengedwe, Kisinge Godfrey Kabwere, wapempha kampani komanso mabungwe a mdziko muno kuti akamalongosola ndondomeko ya zimene kampani zawo zachita kumbali yachuma, azilongosolanso zomwe achita pothandiza kuteteza zachilengedwe. Katswiriyu amayankhula izi ku Mangochi pakutha pa maphunziro a masiku 5 okhudza kalembedwe ka ndondomeko za momwe kampani zachitira pakutha pa chaka kutsatira ndondomeko yogwiritsa ntchito m'mayiko akunja, zomwe ati zithandiza anthu akunja kuti azidziwa mozama mmene zinthu zilili mdziko muno asanabwere kuzakhazikitsa ntchito zawo. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Dave Omar. Malingana ndi Akabwere, kufotokoza mmene makampani achitira pothandiza kuchepetsa kuwonongeka kwa chilengedwe mu malipoti awo apachaka otsatira ndondomeko yogwirizana ndi mayiko akunja kumathandiza kuti makampani akunja azidziwa mmene dziko lino lilili komanso ndondomeko zomwe akuyenera kutsatira kuti makampaniwo adzakhale aphindu ku dziko lino. Akabwere ati ndi zokhumudwitsa kuti m'mbuyomu makampani a dziko lino akhala akulemba malipotiwa pogwiritsa ntchito anthu omwe samamvetsetsa mokwanira ndondomeko zomwe akuyenera kutsatira, ndipo nchifukwa chake kampani yawo ya Strategy inakonza maphunzirowa. Makampani kama department aboma, maunduna aboma, kaya ndi ma NGO wa, amatha kuona ripoti ija nkuona kuti, oh, tikuyenera kupanga ndondomeko izi, izi, izi kuti pange safeguard zachilengedwe, kaya mwina ma employees athu, tikambe choncho mwachidule. So ndiyofunika ngati mene lili, ngati imeneyi training ngati yathuyi kufunika kwambiri kwa ma companies, ndikunena kuti akamatulutsa malipoti a zachuma kuti atapanga perform, tapanga ndalama zakuti pa chaka chakuti, ripoti zituluka, chifukwa chonena kuti anthu amene amabwera mu dziko muno kuzapanga invest amafuna ripoti imene aone kunena kuti kodi ndalama zathu zili tikupanga invest mu chinthu chonena kuti sikuononga zachilengedwe. Ena mwa anthu omwe achita nawo maphunzirowa kuyimira kampani zawo, a Miriam Kamanga aku Standard Bank komanso Akizito Kumwenda aku kampani ya Aries Properties, ati maphunzirowa afika mu nthawi yake chifukwa zawathandiza kuzindikira ndondomeko zoyenera kutsatira akamagwira ntchito zawo. Sustainability anthu amayiona kwambiri ngati nkhani ya zachilengedwe zokha, koma pali zinthu zambiri zimene taphunzira ku training imeneyi za sustainability zikukhuzanso madera ngati a zamaufulu. Kuti ngati ma organization akuoneranso kuonetsetsa onena kuti maufulu a anthu sakuphwanyidwa mosiyanasiyana, munjira zosiyanasiyana. Tinalemba ndithu ripoti yoyambirira, komano amanena kuti ripoti ikhale mogwirizana ndi GRI, koma GRI yo timakhala ngati timangomuona mwa theory, pamene kunoko taphunzirano zambiri komanso tadziwa zambiri zimene zitathandiza kuti zinthu zimene tapanga tizimvesese, komanso tikamakapanga zikakhaleno zolondola moposa mmene zinalili m'mbuyomo. Kumaphunzirowa kunafika anthu ochokera ku makampani osiyanasiyana azamalamulo komanso mabanki monga Standard Bank, Presscane, Illovo, Ellis Properties, Nico, mwa ena. Dave Umar, MBC, Mangochi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Dawson Kamalata. Tiye tionenso mitu ya nkhanizi. Boma layamikira dziko la Zimbabwe chifukwa cha thandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Reserve Bank yalangiza kampani monga za insurance kuti ziziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kutumiza ndalama zakunja kuno kumudzi. Ndipo bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe kamba koichotsa mwachipongwe pamwambo opereka mphoto kwa opambana chikho cha NBS Charity Shield pa bwalo la Bingu. A Pyxus Agriculture akudziwitsanso alimi onse a mtedza kuti kalembera wa onse ofuna kugulitsa mtedza anayamba mu Februwale ndipo atha mu May 2026. Ndipo ubwino ndi phindu lake ndi uwu: mwayi wopeza msika wodalirika, mwayi wogulitsa mtedza kuzera mu njira zachilungamo, simulipira kena kalikonse pogulitsa mtedza monga posisa mgalimoto komanso poyeza pasikelo, komanso kupeza mwayi olima pa mgwirizano, kugula mtedza osaswa kapena tinene kuti wa m'makoko kuyamba mu mwezi wa Meyi 2026 mpaka Septemba 2026, ndipo zakugulani pa mtengo wabwino kwambiri kupyola mtengo womwe boma linakhazikitsa. Ngati mukufuna kulembetsa kapena kudziwa zambiri zokhuzana ndi kugulitsa mtedza, apezeni a Pyxus ku madera awa: Kanengo ku Lilongwe, Kapili ku Mchinji, Mpale ku Madisi, Lisandwa komanso Chilanga ku Kasungu, kwa Luwinga ku Mzuzu komanso Mbalachanda ku Mzimba. Muthanso kuwayimbira pa nambala iyi, 0999 766 007. Anthuni akamati chuma chili mu mthaka amanena zimenezi. Kalembetseni ku Pyxus Agriculture lero kuti muphe makwacha ndi ulimi wanu wa mtedza. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. A Reserve Bank alangiza kampani zosiyanasiyana zomwe zimagwira ntchito zachuma monga za insurance kuti ziziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kuti azitumiza ndalama zakunja kuno kumudzi. Wachiwiri kwa gavanala wa Reserve Bank, Akisu Simwaka, anena izi ku Lilongwe pamene a Vanguard Life Insurance amakhazikitsa ndondomeko yothandiza Amalawi kusunga ndalama. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Manga Yako ndi ndondomeko imene akhazikitsa a Vanguard Life Assurance yothandiza kuti anthu mdziko muno ngakhalenso Amalawi amene akukhala maiko akunja azikasungitsako ndalama pang'onopang'ono kuti adzamangire nyumba patsogolo. Pokhazikitsa ndondomekoyo, wachiwiri kwa mkulu wa Reserve Bank of Malawi, Akisu Simwaka, wati imeneyi ndi njira yofunikira kwambiri yothandiza kuti Amalawi athe kupeza mwayi okhala ndi nyumba mosavuta atasungitsa ndalama mzaka zochepa zokha. Akisu Simwaka atinso imeneyi ndi njira yothandiza kuti kwa Amalawi amene ali kunja kwa dziko lino adzitumiza ndalama zakunja kapena kuti forex kuno ku Malawi yomwe ikufunikira kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana. Panopa akuti Manga Yako, akuthandiza kuti tiyambe ngati Amalawi kumasunga ndalama, kumagula maplot, kumamanga manyumba, kuti ife ngati Amalawi nafenso tikhale kuti miyoyo yathu itukuke. Not only ngati ya ifeyo ngati Amalawi, komanso even ana athu amene akubwera kusogolo. Then ndi nkhani imene a Vanguard akupanga ndi initiative yabwino kwambiri, ndi initiative yoti even pano panzathu amene ali kunja kwa dziko la Malawi, ndalama zimenezo zibwere kunoko, ali ndi mwayi womanga manyumba, ali ndi mwayi wogula maplot. Ndalama zikabweranso, ife Amalawi tipindulaso chifukwa ibwera foreign exchange, ndalama zakunja tikhala nazo. Pothirirapo ndemanga, mkulu wa kampani ya Vanguard Life Assurance, a Lilian Moyo, ati kampani yawo yabweretsa ndondomeko yatsopanoyi itazindikira kuti Amalawi ambiri amavutika kuti amange nyumba kamodzi-nkamodzi. Tsopano ndondomeko imene takhazikitsa ya Manga Yako ndi ndondomeko ya insurance imene anthu amati akagula insurance monga mwachizolowezi, ikapanga mature policy, anthu amatenga cash. Koma imene ndi njira ya makono yokuti policy ikamapanga mature, akupatsidwa plot kuti ayambe kumanga nyumba. Olo mkati mwa ndime akhoza kutenga plot yawo ngati apereka komokwanira ndikuyamba kumanga. Policy ikamapanga mature, angomalizitsa. Izithandiza Amalawi ambiri kuti akhale ndi kuthekera kumanga nyumba, chifukwa kuti upeze ndalama zimavuta pakamodzi kuti munthu uthe kumanga nyumba yozapumiramo pa retirement. Ifeyo pachizungu timati primary target amene tikufunitsitsa kuti athandize ndi Amalawi amene ali kunja. Padakali pano, a Lilian Moyo atsimikizira Amalawi kuti ndalama zawo zizikhala zotetezeka kamba kuti kampani yawo imagwiritsa ntchito malamulo a Reserve Bank of Malawi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Kampani ya Nico Group kudzera mu Nico Pension yatsindika kudzipereka kwake pothandiza boma kukweza miyoyo ya Malawi pachuma, maka pothandiza anthu kukhala ndi khalidwe losunga ndalama. Izi ayankhula pa msika wa Likuni ku Lilongwe, pomwe nthambi ya Nico Pension imaphunzitsa anthu kufunika kosunga ndalama mu ndondomeko ya Pension Yathu. Tindi zambiri mu lipoti ili la Mphatso Mataya lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Polankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku Nico Group, Alimbani Nyirenda, anati dongosolo la Pension Yanga lizilola anthu ochita malonda komanso ogwira ntchito zosakhazikika kukhala ndi mwayi osunga ndalama ndi kudzalandira ndalama zawo pakatha zaka 10, monga aliyense amalandirira penshoni. Iwo anatinso osunga ndalama ku dongosololi adzakhala ndi mwayi olandira ndalama mwezi ndi mwezi ngati atasunga ndalama kopitirira zaka 10. Pension Yanga iyi ndi dongosolo la nyowani ndipo product ya nyowani imene tapanga ku Nico Pension ya makono, imene ikulola Malawi wina aliyense, kaya ali pa ntchito kaya sali pa ntchito, kuti akhaleno ndi pension plan. Monga mukuziwira, pension chikhalire yakhala ya anthu amene ali pa ntchito. Pano pano tinanena kuti yayi, taonano ifeyo a Nico Pension kuti tikuyenereka kuti tiyisegule pension iyi kwa Mmalawi wina aliyense, kuti aliyense ali ndi ufulu wozisungira ndalama, wozikulisira ndalama, kuti kusogoloku azakhale ndi mpata wopuma asakudandaula kuti ndalama ayipeza pati, atakhala kuti wapanga plan imeneyi ya Pension Yanga, kumapanga contribute ndife a Nico, penkuzatenga pamawa theka lake ndikukhala mwamtendere ndikumpumaso pa mabizinesi ake kapena inde pa ntchito zimene amapanga. Mmodzi mwa ochita malonda pa msika wa Likuni, a Hamilton Mulera, anagwirizana nayo njira imeneyi ponena kuti idzawathandiza mtsogolo atasiya kuchita malonda. Iwo anati ndi zosangalatsanso kuona kuti munthu akasunga ndalama ku dongosololi akhoza kudzatenga mtsogolo muno ngati penshoni, monga mmene anthu amene ali pa ntchito amachitira. Chandipangisa kuti ndilembese siku la leroli ndi za Pension Yanga imene ndayimva siku la lero. Mbuyo umu timangomva kuti anthu ali pa pension, amagwira ntchito mboma, ena ma NGOs. Ndiye ife anthu a business timangokhala osaziwa kuti kodi dziko lili kuyenda bwanji. Chifukwa chandipangisa kuti ndilembese kuti nanenso ndikhale ndi pension yanga, mwina kusogoloko mphamvu zikazachepa zizathe kundithandizako. Kusunga ndalama pawekha olo ku akaunti ndikovuta, koma iyo ili ndi ubwino. Ubwino wake woyamba ndiwokuti ndalama imene wayipeza pa mwezi, kawiri olo katatu, umakhoza umakaponyako. Choncho ndalama yokuti mwina wadatha kuyiwononga, umapeza kuti wakayiponya ku pension, kuzapindula kusogolo. Kampani ya Nico yati yachita izi pofuna kulimbikitsa anthu kuti adzikhala ndi khalidwe losunga ndalama pokonzekera zinthu zamtsogolo. Anthu mdziko muno awapempha kuti agwirane manja pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu aulumali pa nkhani zachitukuko komanso chuma. Mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo chakummawa, Mbusa St Lubani, ndiye wapereka pempholi tchalichi cha Ndirande SDA pamene mpingo wonse pa dziko lonse lapansi umakumbukira tsiku loganizira anthu aulumali. Mbusa Lubani anati anthu aulumali ali ndi kuthekera kochita ntchito zomwe zingathandize kupititsa patsogolo chitukuko komanso chuma cha dziko. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu George Banda. Ndi zoonadi, anthu amene ali ndi maulumali ali nako kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha mpingo mu njira zosiyanasiyana. Ali nako kuthekera koti atha kukaphunzira. Tingotenga mwachitsanzo student amene akumaliza Bachelor of Education in Social Studies, amene oti akabwera sakhala munthu wamba, akhala akuphunzitsa ana athu m'masukulu. Pakuteropo ndiye kuti akupitiriza ndi kulimbikitsa ntchito zachitukuko za dziko. Ena amene ticheze nawo pano, Mr Kaima, ali ndi luso la manja limene amachita ngakhale pano akhala ndi matenda a glaucoma, kenako kupezeka basi kuti asiya kuona, komabe luso limenelo ali nalobe ndipo amachitabe, ndipo zilizonse zimene amapeza kumeneko amabwera kuthandizira kumpingo, amathandiziranso anthu ena kumene amakhala. Kutsimikiza kunena kuti zoonadi tikuyeneka kulimbikitsa kuthekerako, chifukwa tikatero ndiye kuti sitiyang'ana kuchosowa nkumasala, koma tikalimbikitsa za kuthekera kwawo ndiye kuti tionanso zinthu zabwino, chumanso cha dziko nkumapita patsogolo. Ndipo m'mawu ake, mlaliki Evans Kaima, yemwenso ali ndi ulumali osaona, anati anthu ambiri aulumali ali ndi luso losiyanasiyana lomwe lingathandize kukweza ntchito za chuma cha dziko. Mpingo umene uli ndi anthu amene ali ndi ulumali uzindikire kuti anthu amenewo Mulungu anayika mwa iwo chinthu china chapaderadera chimene wina aliyense sangachizindikire pa iwo. Anthu akunja sangachizindikire, koma anthuwo amachidziwa. Chofunika choti anthu achituluse poyera. Anthu aulumali, luso limene Mulungu wapasalo, mphatso imene wapasayo, achituluse poyera ndipo chithandizire gulu, mpingo kapena dziko. Anthu ambiri aulumali ndi amisiri a ntchito zosiyanasiyana. Anthu aulumali ali ndi kuthekera kobweretsa pamodzi anthu amene sanakhoze kugwirizana. Ulangizi uja umakhala anthu amene maluso amene ali mkati mwa anthu aulumali osiyanasiyana. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Peter Steve Banda kamba koichotsa mwachipongwe pamwambo wopereka mphoto kwa opambana chikho cha MBS Charity Shield pa bwalo la Bingu Loweruka. Kupepesaku kwadza pomwe nduna ya zamasewero a Alfred Gangata atalamula bungweli kuti lipepese kamba ka zomwe zinachitikazi komanso kuti lifufuze kuti onse okhudzidwa alandire chilango. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la makhansala la Malawi Local Government Association a Isaac Jomo Osman nawonso anachenjeza kuti bungweli lipepese ndipo apeze njira zopepesera kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe. Muchikalata chomwe anatulutsa lero bungwe latulutsa lero, bungwe la FAM lati mozichepetsa lapepesa kotheratu kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe pa zomwe zinachitikazi. Bungweli lavomereza kuti zomwe zinachitikazi zinali zophwanya ndondomeko komanso zosavomerezeka pa zochitika ngati mmene zinachitikira tsikuli. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Boma layamikira dziko la Zimbabwe chifukwa cha thandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Reserve Bank yalangiza kampani monga za insurance kuti ziziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kutumiza ndalama zakunja kuno kumudzi. Ndipo bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe kamba koichotsa mwachipongwe pa mwambo wopereka mphoto kwa opambana chikho cha MBS Charity Shield pa bwalo la Bingu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayu Dawson Kamalata, tikufunirani usiku wopambana. Madzulo. Madzulo abwino kwa nonse. Yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali-patali, yotentha komanso ya mvula madera ochepa kwambiri. Izi zili chonchi pomwe mphepo zochokera kumvuma zikupitiriza kufika mdziko lathu lino, kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a dziko lino, koma mvula ikuyembekezereka madera ochepa kwambiri, makamaka mphepete mwa nyanja ya Malawi. Mawa mmawa tiyembekezere nyengo yofundirapo madera ambiri a dziko lino, komwe ku Mzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 18, Kasungu 19, chimodzimodzinso Blantyre. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali-patali komanso mvula madera ochepa pa mphepete mwa nyanja ya Malawi monga Karonga. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino. Ku Karonga kuzatentha ndi madigiri okwana 29, 28 Nkhata Bay, 31 Mangochi, Blantyre ndi kuLilongwe 28, pomwe kwa Ngabu ndi kuNsanje kuzatentha ndi madigiri okwana 36. Ndipo masana omwewo tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri a chigawo chakumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo mkucha Lachiwiri tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali-patali madera ambiri a dziko lino. Zikomo kuonera za nyengo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo. Relax. Purity dishwash now comes with a powerful new